Here we are, we locked down in different cities, and our virtual connection. Pura sabi. Hey, etu kon sapha kuribo? Hello, sati bhai, bhoni, baba, ama khan sob, apni khan kiman jon moi la video sai ase, apni khan title te sai na aha nishina, moi Tizit la river te, etu picnic spot te aina ase. To etu picnic spot te aina sa tu pura etu moikhan bhabibole napare, etu bottle khan, ki ki khan, to ki ki sob moi dikhai dibo. Etu apni khan bi sabi, etu olop, etu sob tu sapha kuri napare, kina koile bi etu tu ek din, dui din tu lagi jabo. Yate etu kuribo koina ana hoile tu moi aha piche te etu khan, etu Yimkhiung la video sa piche te moi la dimag te aise. Etu karne moi etu olop sapha kuri dibo. To etu apni khan bi etu sai thakibi. Here we are, we locked down in different cities, and our virtual connection falls apart. Guess it's been too many years since California. Now the memories of us is all I have. See, one day I'm gonna reach ya. Take a plane for many miles. We pretend that time didn't pass us by when we're on Mulholland Drive. I know it won't be long before dawn. Gotta be patient for a while. Someday we'll look at stars in this same sky. When I'm on the other side. Etu sabi. Etu thali khan bi sabi. Hey, etu bottle khan sabi. Etu flag la cover phelai na ase sabi. Pura jaga te ase bottle tu. Etu eku nahoi de, sabi de. Bottle tu sob jaga te ase, hoile bi etu la area te sabi to. Bottle tu. Aya le, bottle la cover, Sprite la cover, MC semsi la cover, beer la daba khan. Pura sabi. Hey, etu kon sapha kuribo? Common sense thakibo lage to. Etu nijor nijor hi aina kote phelabo lage, kote rakhibo lage. Etu ena sob manu para ena phelai thakile kot hobo? Etu karne, etu kon morom se, pyar se, mohabbat se, kon kon yate picnic ahise. Aya, olop tu common sense chulabi na. Etu bacha nohoi, etu kuribi na kuribi ena tu, aru moi bi etu kon ase koina hikai thakibo. Hoile bi to, nijor la common sense thakibo lage. Etu tu moi tu sai na ekdam khushi pa nai de. Next Naga tu khushi pa nai etu karne tyre puncture kuri dise. Aya le, sabi. Etu olop sapha kuri dibo de. Terika, exact kuri dise de, etu tu. Etu tu olop lamba kurise koile tu copyright strike pathai dibo, etu karne bishi lamba nakuribo. Oi, Aruna, kunba etu gana tu recording kurina rakhibi, Christmas te bajabi. Etu sabi. Aiyo, kon ena banai dise. Etu bi kon la half pant ase etu. Mura manu khan karne etu nahobo la. Eni demo karne dikhai de ase de. Ena na, che, gosol kurna, ena kurna rakhibo. Baap re, baap re, baap re. Kon la idea thakise, biya tu nohoi. Oi, etia tu rainy season punchi ase. Visit kurle joldi aina visit kuribi, nohole tu etu moi khara kura jaga pura etu khan pani pani pura phota hoi jabole ase. Aya le, etu sabi etu bi. Etu jaga bi sai lobi. Kitna sundar hai re. Are baba re. Kitna sundar ki hai le. Jan, jan, jan. Adha ghonta nishina collect kurise. Etu sabi, sob jaga te spread kurina ase. Etia bi khotom hi hua nai. Etu jaga te yate kuntu jaga te para shuru kuribo, kuntu jaga te para khotom hobo najane. Etu la video toh part 2 joldi ahibole ase. Etu etia sabi etia, etia 5 baji ena hoi ase. Bosti jabo lagi ase etu. Etu bhai moi jun ahina ase, etu sabi. Etu camera ke lokai lokai na ase, sabi, sabi, sabi. Etu moi jun ahina ase. Etu karne, etu moi etu dangor manu logote ahishe koile toh etu ekta kotha ase. Nohoile etu bacha ase na, etu karne bhat loina wapas jai jabo bosti te. Toh etu piche te next video te ahina moi etu pura etu sapha kuribole try kuribo. Etu sob toh sapha kuribo naparibo. Ene hoile bi bottle etu khan nishina na, etu khan ahina jama kurina chulai dibole try kuribo. Toh apni khan bi etu jodi part 2 ahibole dibo mon jai ase koile toh comment section te #part2 koina likhibole napahoribi. Toh moikhan next video log pabo, tab tak ke liye bye.